við sitjum hér og erum að spjalla við Björn Blöndal, frambjóðanda og oddvita Bjartra framtíðar. Björn, greiddir þú atkvæði með aðalskipulagi Reykjavíkur? Ég reyndar var ekki aðstöðu til þess. Ég var að borga fulltrú og átti ekki sæti á þeim fundi, en ég hefði gert það ef ég hefði... Af hverju varst ekki á þeim fundi? Ég var að borga fulltrúi, þannig að ég kem bara inn ef einhver forfallast. Varstu með einhverja fyrirvarð? Ertu ósáttur við aðalskipulagið? Nei, ég sem sagt, ef ég hefði haft tök á því, þá hefði ég hérna mjög gjarnan vilja greiða atkvæði með því og styðið það. En þú greiðir ekki atkvæði vegna þú varst ekki á fundinum? Já. Varstu erlendis? Nei, ég sem sagt sat á fundinum, en ég var ekki sem kjörinn fulltrúið þar, ég var sem sagt ekki með atkvæði. Já, gott og vel. Ef ég hefði verið það, þá hefði ég sjálfsögðu greitt atkvæði með aðalskipulag. Þetta er mjög gott aðalskipulag og ég er mjög stoltur af því. Þú ert með skýringar á hreinu. Myndurðu treysta þér til þess að kjafta þið út og hverju sem er? Nei, ekki alveg. Á flugvöllurinn að fara? Já, flugvöllurinn mun fara, ég held að það sé bara svona óumflýjanlegur hluti af framtíðinu og þróuninni. Já, en nú þetta mjög þægilegt fyrir fólk sem að koma út á landi að geta labbað út úr flugvél og bara beint inn í verslun. Ég held að það sé nú reyndar ekki aðal rökin hjá þeim sem eru fylgjandi að flugvöllurinn sé áfram. Ég held að aðal rökin hjá þeim séu ekki þau að það sé svo stutt í búðir, sko. Kaffihús. Já, ekki bara búðir. Já, það sem að menn að tala hvað finnst þér þessa hugmynd að flytja allt millilandaflug á Reykjavíkflugvöll? Hafa bara miðstöð millilandaflugstöð í Reykjavík og breyta Keflavíkflugvöll í eitthvað svona fjölskyldugarð? Það sem væri alls konar leiktæki og afþreying fyrir fjölskyldufólk? Já, ég bara, þetta í fyrsta skipti sem ég heyri þessa hugmynd. Hún er athyglisverð, ég held að... Margir hafa talað að það væri mjög þægilegt að geta komið bara beint frá London, lent inn í miðborg og labbaði bara inn í verslun, þú veist, fengið sér kaffibolla eftir langt flug. Nei, sko, ég held reyndar að þetta gengur ekki upp, sko, af því að svæðið sem að flugvöllurinn á, og þráttur allt held ég kannski aðeins og lítið. Ertu á móti flugvöllurinn? Ég ekkert á móti honum, en ég held að hann sé ekki neitt sérstaklega vel staðsettur. Þannig að þú vilt að flugvöllurinn bara fari? Já, eins og ég var að segja aðan, það er óumflýjanlegur hluti af framtíðina, þessi flugvöllurinn fari. Nú ert þú að sækast eftir því að... En millilandaflug, ég held að það sé algjörlega óraunhæft. Verður borgarstjóri í Reykjavík, munt þú beita þér fyrir því að ferðast heiminn, heimsækja borgir, viðsvegur heiminn og kynna þeim kosti þess að vera með flugvelli í miðborginni? Nei. Af hverju ekki? Ég er ekki... Ég tel að það sé ekkit rosalega margir kostir fylgjandi því. En heldur það sé ekki kostur fyrir íbúa til þess að segja Umeå í norður Svíþjóð? Heldur það sé ekki kostur fyrir fólk að geta tekið flugvél, lent í miðborg Kaupmann í Stokkólms og gengi bara beint inn á Drottningagötuna og verslað? Heldur það sé ekki þægilegt? Það er kannski þægilegt sko fyrir þann sem að kemur í flugvélinni, en það getur valdið mjög miklum óþægindum fyrir þá sem að búa í borginni. Þú tjáir ekki þetta, þú neitar að svara þessu, en hérna... Ég er búinn að svara þessu algjörlega, í smáatrið. Um að nokkur maður hafi skilið það, en hérna... Nei, það er náttúrulega spurningin er algjörlega út í það. Þetta er minn þáttur, ég er að stjórna þessum þætti, ekki þú. Já, ég er ekkert að reyna að taka stjórna þættinum, en ég meina, þú veist, ég verð náttúrulega að reyna að svara spurningum. Já, gott og vel, við segjum þessu lokið. Ég þakka þeim sem horfðu á þáttinn, lifið heil og við sjáumst í næsta þætti. Og takk fyrir, takk að þér fyrir komuna, Björn. Gangi þér vel og takk.